Ni sa bula vinaka tale na lewe ni vuvale ena yakavi vinaka nikua. Bula, bula, Master. Au gadreva meu vakatetea na vosa ni veikidavaki vei kemuni yadudua na lewe ni vuvale ni sa sema rawa tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ena noda dui tikotiko, ena loma ni noda loma ni veivale keda veisemati tiko mai kina ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta ni da marautaka na bula levu e solia tu vei keda na Kalou. Na duidui vanua eda duidui sema tiko mai kina, mai na noda loma ni koro vakaviti, ka vaka tale ga kina ena noda taoni, noda tikotiko ira na koro turaga, ka vaka tale ga kina kei vei ira na lewe ni vuvale era sema tiko mai ena vanua tani, mai valagi. Au gadreva meu vakatetea na vosa ni veikidavaki oqo ki vei kemuni yadudua. Vinaka vakalevu na veisemati tiko mai. Kau gadreva meu kidavaki iko na veikidavaki katakata vakalomalagi. E kauwai na Kalou, e kauwai o lomalagi ena nomu bula ena yakavi vinaka nikua. Dodonu beka mo tiko tale dua tale vanua ena bogi vinaka nikua. So vei keda e sotava tiko na dredre ena bogi vinaka nikua. Au via wilika ga vei keda ena vola ni Marika, na wase 10, ena tikina e 27, vaka koto oqo na kena rorogo. A sa vakaraici ira ko Jisu ka kaya, sa dredre sara vei ira na tamata, ia ka sega ga vua na Kalou, ni sa rawarawa vua na Kalou na ka kece ga. Au vakavinavinaka vakalevu ena bogi vinaka nikua ena itukutuku, ena tikina eda rogoca tiko, e vakadeitaka tiko na noda ilakolako baleta ni kauwai tiko o lomalagi ki na nomu bula, ka vaka tale ga kina ki na noqu bula. Au gadreva meu taura na tiki ni gauna oqo meu kidavaki koya tale ga na qasenivuli e sema sara tu mai na bucobuco Rewa, Master Navitalai Ligai Tamana. Master, au gadreva meu vakatetea tale vakadua na vosa ni veikidavaki oqo ki vei iko ka vaka tale ga kina vei iratou na nomu lewe ni vuvale. Vinaka vakalevu na kena cuqeni tiko ni tavi, na kena tutaki tiko, na kena wasei tiko na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Me vakalougatataki iko tu na Kalou. Sa neimami masu ni kakana vakayalo kei na veiwasei o na veiwasei tu mai kina na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua, me rawa kina vei keimami na vakamamautaki tiko kina, me na lutu tiko na vosa ni Kalou kei na kena qele dina. Vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai na volamata se na YouTube channel, au gadreva meu kidavaki iko tale tiko ga ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomu veisemati tiko mai, na nomu solia na nomu gauna mo rawa ni o tiki ni porokaramu ena bogi vinaka nikua. Au gadreva meu kidavaki iko. So vei keda dabe tiko mai qori ena loma ni nomu rumu beka, se na loma ni nomu sitting room, se so beka vei keda tiko mai valagi, e draiva beka tiko, sema tiko mai na mona livaliva. Au sa kidavaki iko tiko ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni na nana, vinaka vakalevu ni tavi e qaravi rawa tiko ena loma ni vuvale ena siga vinaka nikua, na vakasaqari kakana, na sava ni sulu, na sasamaki. Vinaka vakalevu na noda veisemati tale mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni na tata, vinaka vakalevu na kena yalodina tiko, na kena colati tiko na ivua ena loma ni vuvale. Au gadreva meu kidavaki iko tata ena bogi vinaka nikua. Vaka tale kina vei kemuni na solisoli, vinaka vakalevu. Dina ni da tiko i vale, so beka vei keda vamosi ulu tiko vei ira na noda itubutubu. Ia au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu solia na nomu gauna mo sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Sa ka levu na vakavinavinaka. Kidavaki tiko kina o lomalagi ena bogi vinaka nikua kei ira na agilosi taukuni, kau vakabauta ni ra maliwai keda tiko ena dua na tiki ni gauna vinaka. Ni se voqa tu ga vei keda na vosa ni veikidavaki oqo, au gadrevi keda me rawa ni keda na sema sara yani vei iratou na cauravou ratou sa vakarau tu mai oqo mai Bilivanua vata kei iratou na Florian Boys Singers, me ratou na vakarogotaka na itukutuku sa vakarautaki tiko ena nodratou sere ena bogi vinaka nikua. Ni na oti tiko na sere mai vei iratou na cauravou mai Bilivanua, au kerea na turaga naita Napolioni Nakibo, na vanua iko sema tiko mai kina, turaga naita, au sureti iko ke rawa ni o qai cabora wale ga e dua na masu vei keda ena bogi vinaka nikua. Emeni. Meeting ID. Meeting ID. Meeting ID. Emeni. Na ka da masu. Lusumu na uluda. Au leva na Kalou ena masu, da masu. Kemuni Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Kalou dina, Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Na tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Yalayala ni vatu levu ena vanua ni veivakaocataki, na mataniwai tovure ena vanua dravuisiga. Na rosi ni Saroni kei na veve ni boca, na kalokalo serau ni bola siga. Keimami mai tu tale na nomuni serau ena yakavi vinaka nikua. Keimami mai vakacuva ulu ka dabe na vakanomodi ena nomuni serau. Ni keimami mai vakarokorokotaki kemuni na Kalou levu, Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Keimami Kalou, keimami doudou me keimami tacake yani ki vei kemuni. Ni sa tiko vei keimami na vakabauti kemuni. Ni keimami vakabauti kemuni na neimami Kalou. Ni ko ni dau veisotavi, ni ko ni dau veivakarautaki na veika kece sara keimami dau kerea yani ki vei kemuni. Taumada neimami Kalou, keimami cavuta na vakavinavinaka levu. Vakavinavinakataki tiko na nomuni loloma, nomuni veisereki, nomuni veitaqomaki ki na neimami bula. Vakavinavinakataki tiko na loloma levu ko ni solia tiko mai ki vei keimami. Na veimatavuvale kece sara era dabe ena nomuni serau ena yakavi vinaka nikua. Na loloma levu, na nomuni veivakarautaki ki vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni lotu, lotu ni Kavitu ni lesu vakarua mai. Na kena valenivolavola levu, na kena liga ni veiliutaki, liga ni veiqaravi e Suva Vou, keimami sa cabora yani vei kemuni na yakavi vinaka nikua. Me keimami cavuta na vakavinavinaka ena vuku ni veiliutaki. Ia neimami Kalou, keimami kerea tale ga ki vei kemuni mo ni veivakarautaki ena vuku ni kena veiliutaki na nomuni lotu, vei ira na kena iliuliu kece sara. Ni solia na vakasama vinaka, vakasama raiyawa, na vakasama mo ni veivakarautaki kina neimami Kalou ka veisotavi ena gauna dredre keimami lako curuma tiko oqo. Na veivale ni lotu kece sara, keimami sa tatonaka yani vei kemuni na yakavi vinaka nikua. Ka tiko tale ga na nodra ituvatuva ena veiyakavi vaka oqo, me ra dau domo ni kacikacivaki vei ira na nomuni tamata. Keimami sa cabora yani vei kemuni na mona livaliva me na vakayagataki, kena wasei na nomuni itukutuku. Tamaqu ni yalololoma, ni veisotavi, ni veivakarautaki, ni samaka na maliwa lala, kena vakadewataki, kena ravutaki na nomuni vosa. Mo ni veivakarautaki kina na neimami Kalou. Vinaka sara, vinaka sara vakalevu na nomuni tuvatuva ena yakavi vinaka nikua. Na bula ni qasenivuli mai na Bucabuca ko Rewa. Tamaqu, keimami sa cabora yani vei kemuni na tikotiko, vanua ena kacivaki tiko mai kina na nomuni itukutuku. Ni qai veivakarautaki kina noqu Kalou, ni tara na walivaliva, na veisemati tiko mai na yakavi vinaka nikua. Keimami kerea na nomuni veivakarautaki na neimami Kalou. Na veiyalo kece sara era dabe na nomuni serau ena yakavi vinaka nikua, ni qai veisotavi, ni qai veivakarautaki. Teguvi keimami vata tiko ni tegu vakalomalagi ena yakavi edaidai, me keimami sotavi kemuni na neimami Kalou levu. Keimami cabora yani vei kemuni na nomuni vosa me na voqa na bogi vinaka nikua. Tamaqu ni yalololoma, ni veivakarautaki kina, ni veiceguvi kina ka veivakalougatataki kina. Vakalougatataka na nomuni vosa me na voqa ena yakavi vinaka nikua. Me sa lutu na nomuni vosa, lutu ki na kena qele dina. Mo ni veivakarautaki kina neimami Kalou. Keimami sega ni guilecavi ira, ira na bikai voli na vua ni tauvimate. Tamaqu ni yalololoma, ni veisotavi, ni veivakarautaki. Vei ira sotava tiko na dredre, na veimatavuvale kece sara. Tamaqu, ni qai veivakarautaki kina nodra bula. Lala ni taga, lala ni kovate, ni veisotavi kina neimami Kalou. Ni sa i kemuni ga neimami nuinui, ni sa i kemuni ga neimami drodro, sa i kemuni tale ga neimami uluvatu. Tamaqu, oqo saka na neimami masu na yakavi vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava vei kemuni mo ni qai vakarautaki keimami ena nomuni lesu tale mai. Veivakataudeitaki, veisereki, veivakabulai ena nomuni kaukauwa duadua ga na neimami Kalou. Keimami cuva ka masu, kemuni Jisu na neimami Turaga. ka yaco saka me neimami iVakabula. Amen. Emeni. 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 Vinaka vakalevu. Eda sa na sema sara yani oqo ena Bucabuca ko Rewa. Master Navi, ni bula vinaka. Okay, ni sa bula vinaka tale na veiwekani, ni bula vinaka na taciqu, eda veisemati tale tiko na yakavi. Bula Master, bula saka, bula saka. Bula vinaka, bula vinaka Master. Bula re Master, bula re. Bula re, bula re Master, bula re. Dua na ka rogorogo vinaka ni da rogoca toka na veimataqali vakabula e vakayacori tiko. E tukuna vei keda na raba levu ni vanua eda sa veisemati tiko, e. Matataki tiko kina na veivanua eda vakaitikotiko dina kina, vaka kina na noda veiyasana yadudua eda dui gole mai kina. Ka levu na vakavinavinaka, ka levu na doka, ka levu na noda vakamolimoli vua na Kalou. Ni eda sega tiko beka ni veikilai ena itekitekivu ni lakolako oqo. Ni sa da mai lewa tiko ni dua na matavuvale, me vaka ga na lewa yaca ni platform oqo, na Vuvale Digital Evangelism. So sa da veiqiriti sara. Na qai da veiqiriti ga da veitalanoa. Se bera mada ni da sota vakatamata, me da veirai na matanavutu. Ni sa ka marautaki na noda yaloqaqa doudou beka ke o ni vinakata. Ni da veitalanoa, da raica ni vaka e sa talaraki e dua na ilati e tiko na keda maliwa, e. Sa vakadeitaka ni sega wale ga ni da mai sema tiko ena Vuvale Digital Evangelism platform oqo. Sa da mai dabe tale tiko ga vakalewa ga ni dua na matavuvale me da mai kana na dua ni kanakana. Vakarautaka na Tamada Vakalomalagi me yaco dua na family talk. Eda na veitalanoa kina so na ka me vakavinakataki ena noda bula ni da wawa tiko me da waraki Jisu. Emeni. Da vakavinavinaka tiko kina o keda ena vuli eda cakava tiko mai na bogi, ni raica keirau veivuke tiko vata kei na italatala Lepani Ledua, Pastor Lepani, me rawa ni solia vei keda so na cegu lalai, cegu, okay, tou ciciva na ivola iVakatakila, na tolu na ikalawa ya, tou cici mo kedatou na italanoa makawa oqo. Vaka e so e dredre vei ira na ivola iVakatakila, e sere laki vakavinaka. Okay, so vei keda e vola rawarawa vua na italanoa ni gone cidroi se na Luke 15, e? Au wananavu vei au ya baleta ni sa kila rawa tiko mai. Kena ibalebale ena veivuke vakalevu ena noda veitalanoa me rawa ni vakadeitaka na veika ni sa kila rawa tiko. Okay, tou sa na toso ena nodatou veitalanoa. Vakadua tale au kerekere, kevaka beka o na taro yani se o cavuta e dua na yaca, o qai kerea ga mo qai vosa oti ga mai, se dua wili Vola Tabu, e bokoca tale nomu mic. Na veivuke sara vakalevu ya ena noda toso ena yakavi nikua. Okay, okay, sa vinaka. Luke 15, ciciva vata tolo ga noda veitalanoa. E tukutuku taumada oqo, na veibeitaki mai vakayacori, ni cala na ka cakava o Jisu, koya sega ni dodonu me veilasamaki, kana vata kei ira na tamata ivalavala ca. Tou a raica tiko mai na tolu na group, ratou sa lawalawa, ratou sa mai sota toka oqo. Jisu ena dua na yasana, o rau dau laurai vakaca, beci vakasisilataki ena dua na yasana, o ratou na veta i cake ena bula, nodrau bula na Jiu, rau turaga lotu. Ka ra kila vinaka na iVola Tabu se na nodra ivola ni lawa ena gauna ya. Okay, na veibeitaki vakayacori, cala ka cakava o Jisu. Me vei iratou na Farisi kei na vunivola. Nona talanoataka o Jisu na italanoa ka volai koto oqori ena Luke 15. Ena nona via tukuna o koya na cava na vu ni nona cakava na ka e mai cakava. Okay. Tou sa vakaraica tiko mai na italanoa, matai ni bogi tou a veitalanoa tiko mai baleta na vosa vakatautauvata ni sipi, da raica tiko kina siga ni ka vou. Vakasama makawa ga sa dau lako makawa tiko mai. Jisu qai tauri iratou ga na Farisi, se sotavi iratou ena buturara ga ko ratou kena dau o ratou. Kena ibalebale, koya e solia sara ga o koya vei iratou e dua na ka ratou kila vakavinaka tiko mai. Me kolotaka lesu tale vei iratou, e? Se ra dau kaya na kena kai vavalagi. Koya vaqiqica lesu tale na polo ena loma ni bai ga, ratou kena dau tiko mai o ratou. Okay, tou sa mai tara tale tiko ga o kedatou ya na italanoa ni tiki ni siliva ko a yali. Okay, qo tou sa na yacova ni qo kedatou na italanoa. Oops, vosota. Okay, na gone qo, e? Na gone koya au sa vola toka qori, da dau kilai levu toka na gone cidroi. E, kedatou sa na vakayacani koya na yakavi nikua me o gone cava ya na Romanu? Gone murimuri lomana. Okay, gone murimuri lomana. Vinaka vakalevu mai Bougainville. Kena ibalebale, e sega sara ga e dua vei keda e raici koya tiko ena ikumukumu qo. Na gone murimuri lomana. Keda kece toka qo, au kila levu vei kemuni ka tiko vaqo, sega, au dau vakarorogo, dau muri lewa. Vinaka vakalevu ni vakarorogo tiko mai qo na gone dau muri lewa. Au raica so sa vasebati. Sa vasebati mai kina. Au marautaka ni tukuna e dua na ka dina baleti iko. So sa vakasebati mai, ni o kila, au toka tale e dua na yasana, e? A murimuri lomaqu. Okay, via kalasi vata toka qo, qo na gone murimuri lomana. Okay, tou na wilika mada na Luke 15. Au tou na kerei Sevanaia mada. Bati Sarisari. Me na wilika mada vei kedatou na italanoa koto oqo me baleti rau na veitacini. Sa kaya tale ko koya, e dua na tamata sa lewe rua na luvena tagane. Sa kaya vei tamana ko koya sa gone vei rau, I tamaqu, solia mai vei au na ivotavota ni yau sa vota me noqu. A sa vota vei rau na yau. Okay, tou sa raica na italanoa. E? Oops, vosota, sa veisau cala mai na. Okay, rau na rua na cauravou. Rau le rua. Dua vei rau sa digitaka o koya me sa gole, me sa biuta na vale. Nanuma tiko mai, kua ni yali vei keda na itekivu ni veitalanoa. Rau dau kumuni vakacavacava kei valavala ca, Farisi kei vunivola, dua na yasana. Jisu duri tu i loma. Okay, tou sa mai raica na kena imatai tou a raica. E 100 na sipi. E le vica? Dua. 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 E vica? 99. 99. Okay. Kena ibalebale tou a raica tiko mai o kedatou, dua ga na pasede e yali, 99 e tiko. Biu tiko na 99, vaqarai na dua. Oti tou lako mai na tiki ni siliva, e 10 e tiko, e yali e dua, vo e ciwa. Kena ibalebale, e yali e 10 na pasede, vo e 90 na pasede. Saga o koya na vaqaqara. Na itakele ni veitalanoa caka tiko mai na kena imatai, na yali. Ko yali tu i tuba ena vuku ni natural tendencies, na veika bula. Veika e wavoliti koya ena vanua e bula voli kina, ko vakawele tu na yalona. Vakavuna me sega ni qai kidava o koya ni ra sa yali na cava? Ni ra sa toso na vo ni kumukumu. Qai kidava tale mai o koya, era sa yali, sa mai toka duadua yani o koya. Sa rai mavoa beka na vaqaqara vakaveitalia, e? Okay, na tiki ni siliva, na itakele ni veitalanoa ya, na kaukauwa ni vaqaqara e cakava o taukei ni tiki ni siliva. Na kaukauwa ni vaqaqara. Okay, koya oqo, sa yali e 50 na pasede. Tiko rawa mai e vica? Ko tiko i vale? 50. 50. Dou na raica toka kemudou, au sa biuta toka keri dua na cegu taro. Na cegu taro sa biuta toka qori, baleta nikua kedatou na tara ga kina ko na gone murimuri lomana, ko gone vei rau. Tou na lesu mai, tou na qai mai tarai tamana duadua ga, tamadrau. Oti tou na qai mai tara duadua ga na ka baleti tuakana. Oti tou na qai vakamautaka kece vakadua na italanoa. Oti tou sa na qai raica i vei na vanua tou basika kina o kedatou ena italanoa, e? Okay, na itakele se usutu ni vakasama oqo, na veivakatikori. Na restoration. Na veivakatikori, na nona vakalesui, me lai vakadaberi tale, me soli tale vua na nona ivotavota. O koya, koya nanumi ni sa yali. Ia o koya yali tiko oqo, e yali tiko ga baleta na digidigi ni tamata yadua. Okay, tou sa na vasereka vakamalua na italanoa, e? Tou sa na veitalanoa toka qo, na italanoa kilai levu. Navica sa on na Navi. Io, me on taka na Navi. Kere mute, kere, kere. E vinaka. Na qo na italanoa kilai levu, na italanoa da dau vakaraica tu ga baleti tama vata kei na gone murimuri lomana. E so na gauna sa dau rawarawa tu ga vei keda, lako koya, sa lai yali, nona lesu mai. Okay, me vaka na veitalanoa da dau cakava, dau levu na gauna sa lai laurai tu ga na gauna ni tuku ni yalo. So dau tuku ni yalotaka na nona bula na veika e lako curuma. E vaka e vakacerecerei ka levu na italanoa, e veivakasakiti e vakayacori tiko vua na gone koya e lako. Ni na oti na nodatou veitalanoataka meda serelaka na vakasama oqo, eda na qai mai raica vata tale o cei e main boy ena veitalanoa oqo. O cei na main character ena veitalanoa. Okay. Na gauna e cavuti kina vei iratou na Farisi vata kei na vunivola, kua ni guilecava ya. E dua na matavuvale qo, e rua tiko na gone rau tiko kina, koya e qase vata kei koya gone. E dua na gauna o koya gone qai kerea na nona iyau vei tamana. O ratou totolo ga, baleta ratou kila na iVolatabu, skim-taka ratou na loma ni iVolatabu. Nodratou vakaraica ga na iVolatabu, sa vakila tu o ratou, okay, vica na matavuvale talanoataka na iVolatabu, a rua kina na gone. Nanuma tiko qo o ratou dau ni iVolatabu qo. O ratou na vaqara ka kece ga lako mai, ratou semasema tu o ratou vua na ivunau na Tora. Okay, na iVolatabu tukuna dua na gauna, dua na veitacini rau tiko ya. Koya qase o Iso, koya gone o cei? Jekope. Rau luvei Aisake. O ratou na dau ni vunau, na gauna qai tu kina rua na gone, dua na matavuvale, rua na gone tagane. O ratou sa ra totolo, vica, vica, vica matavuvale, matavuvale Jekope, matavuvale cei tu, so tale. Okay, sa qai tukuna o Aisake vei Iso, lako mada, lai vasasa, kauta mai dua na manumanu, vasaqara mai vei au, meu kania, meu vosa vakalougatataki iko. Se lako tu ga o koya, sa takoso o cei? Rau na veitinani. Rau sa lai takosova o rau na isolisoli a biu toka me nei koya na gone. O Iso, e? Koya qase, me mai nona. Ke rau sa takosova o rau. Gauna sa kilai kina na cakacaka qo. Tou sa veitalanoa. Okay, me sa lako o koya, me sa biubiu mai nodratou vale. Sa biubiu mai nodratou vale. De ratou nanuma beka o ratou ni na vaya na veitalanoa. E? Biubiu o ratou. E baleta ni se yali tu ga na gone, sa mate o tamana. Na gone lesu mai kina na gone, me sa lesu mai vale. O Jekope sa lako mai vata kei na nona matavuvale, sa lai rawata o koya mai na vanua nei nona momo. Raica ratou sega, e? Io ya, koya lai veitavaki o cei? O tuakana lai veitavaki. E? O tuakana lai veitavaki. Tou na raica tiko na kena veicalati ni talanoa tou taura kedatou. O tuakana sigi cici. Ia talanoa kei Iso, o Iso lai tavaki Jekope. Okay, ratou na vakaraica tiko ratou levu ni talanoa. Na iyaloyalo ni nodra tiko na Isireli mai Ijipita. Nona tukuna na Kalou vei Mosese me lako lai tukuna vei Fero. Lako Yani wase 4, 22 kei na 23. Io, ko na kaya vei Fero, sa kaya ko Jiova, ko Isireli na luvequ. A taura. E noqu ulumatua, ia e tu tani tu o koya mai na dua na vanua. E tu vaqo o koya, mo laiva na luvequ me lako yani me qaravi au. Ni sa na talanoataki tiko na italanoa nei gone qo vei iratou na Farisi kei na vunivola. Ratou sa kila ratou na italanoa. Oi, a gone qori sa lako lai veiqaravi tale tu e dua tani tale na vanua. Ni vaka sara tu ga na italanoa oqo. Qo na vanua sa na vakaciciva tu na nodratou vakasama na dau ni Vola Tabu. Mai Ijipita e tukuna na Kalou ni luvena o Isireli. E me tukuni vei Fero, sorova mai na luvequ mai na veivakabobulataki tu qori. Sereki koya me lako mai o koya me mai qaravi au. Kena ibalebale me mai tiko noqu vale, me tiki ni matavuvale oqo, me qarava o koya na itavi ni matavuvale. Era veiciciyaki toka na nodratou vakasama. Ia na vakanananu ni gone dauvuki, qo na vanua e dabe vinaka e kaukauwa kina na italanoa. Nanuma o Jisu sega ni talanoa vakaveitalia. Koya e talanoa tiko qo talei, bilivanua, veitalanoa tiko qo koya, e vakarorogo tiko o ratou na daukumuni vakacavacava vata kei iratou na ivalavala ca. Vakauasivi ni nodratou veibeitaki o ratou na cava tale? Farisi kei na vunivola. Okei, Farisi kei na vunivola. Nanuma tale meu taroga tale yani. I me valu, mai valu kevaka o tiko qori. Vica na bogi au a raica ni o curu tiko mai. Valu mai Naikelemusu. Io, mai na, alright. O rau na vunivola vata kei na Farisi, na cava rau kilai kina o rau? Tou tamata lotu. Alright, ke sa tamata lotu, cava e namaki me rau kena dau o rau? Vola Tabu. Tou kila vinaka Vola Tabu. E, vinaka, vinaka, rau kila vinaka tu na iVola Tabu. Vinaka vakalevu Raiwaqa, na veivuke vei iratou mai Nakelo. Okay. Vinaka vakalevu iratou mai na domo lako mai ya, na domo mai Lomainasau, mai Tokatoka. Veivuke o koya na saumi taro vei iratou na tiko mai Nakelo. Vinaka vakalevu. Okay. Ni sereka Jisu na italanoa, sa qai kaya, okay. E dua na italanoa qo tiko na Jeremaia 12. Dua na itukutuku me baleti Isireli vata kei Juta. A rogoca, e cavuti tiko o Juta vata kei cei? Isireli. Okay, tou na qai lai raica ya. Tukuni vaqo, mo laki tukuna na vosa oqo vaka ki na tokalau. Ka kaya, dou lesu mai na Isireli, na dauvuki. E ni yaloyalo oqo, vaka me sa tukuni tiko rau le rua na veitacini. O Juta kei Isireli. O Isireli sa qai vuki tani. Na gauna vuki tani kina o koya, sa qai volai tiko i ke na nona vakamamasu na Kalou. Me tukuna vei koya na gone oqo. Lesu mai. Sa kaya ko Jiova, kau na qai sega ni vakatauca na noqu cudru vei kemudou. Niu sa yalololoma, sa kaya ko Jiova. Kau na sega ni vakadedetaka tiko ga na noqu cudru me sega ni mudu. Na ka ga me cakava ko na gone dauvuki qo. Cava me mai cakava ya na Romanu? Kerekere, wilika mada mai qori, mai Bougainville beka mai Nabua. Me vakatusa na nomu caka cala, ko sa talaidredre kina vei Jiova na nomu Kalou, ka sa veibiuyaka na nomu ivalavala kei ira na kai tani ena ruku ni kau bulabula kece ga. Ia dou a sega ni vakarorogo ki na domoqu, sa kaya ko Jiova. E vinaka, raica na veitalanoa oqo, e kedatou vaka e ka vou vei kedatou. Okay, ni cavuti na italanoa, kila ratou, o iko na gone dauvuki Isireli. Saumaki mai, lesu mai. Ni o sa lesu mai, na ka ga mo cakava oqo, me vakatutusa ga, vakatusa ga na nomu cala. Vakatusa na nomu cala se taqomaki iko mai na ka iko cakava, o defend-taki iko na vosa ratou kerea vavalagi. E sega ni mai taqomaki koya. Tukuni ga cava? Vakatusa. Ni o sa cala ga, vakatusa ga. Na ka iko talaidredre kina, na nomu ivalavala vata kei ira na kai tani, tukuni tiko ke. Cava e tukuna tikina 14? Dou lesu mai, na gone dauvuki, sa kaya ko Jiova. Raica 19. 15. Au na solia vei kemudou na ivakatawa era sa vaka na yaloqu. Era na vakani kemudou vakavuku ka cava? Vakayalomatua. Ni o sa lesu mai, mo mai vakatutusa, tusanaka na nomu ivalavala kece iko a sa cala kina. Tukuna o koya na ka na qai caka vei iko oqo. Eratou na ivakatawa, vaka na yaloqu, eratou na mai vakani kemudou vakavuku ka cava? Vakayalomatua. Ena caka e dua na kana ni marau, na kana me cibitaki kina na nomu sa lesu bula mai na gone dauvuki. Talanoa oqo eratou kila vinaka tu o ratou na cava? Farisi kei na vunivola. O Jisu e sirovi iratou ena buturara sara ga ratou toso tiko mai kina. Vei kedatou ga, kedatou vaka e ka vou tiko vei kedatou. Eratou kila vinaka tiko. Yaca na 18 kei na 19. Ena gauna koya e rau na lako vata na mataqali i Juta kei na mataqali i Isireli, vaka rua na boys qori. Ka ra na lako vata mai na vanua mai na tokalau ki na vanua kau a solia vei ira na nomudou qase me ra taukena. 19. Ia kau a kaya, au na cava? Vakatikori iko vata vakaevei kei ira na luvequ? Na restoration. Vakatikori, kena ibalebale a dau dabe tiko ga kina e liu. Oti ga vuki tani me lako tani yani. Baleta ni Kalou yalololoma. Tukuna o koya lesu mai na gone dauvuki. Mai vakatutusa ga, ena caka e dua na pati na nomu sa ciqomi. Mo vakatikori. Vakadaberi tale ena nomu idabedabe o a dau dabe tiko ga kina ena veigauna sa oti, ni bera na nomu gole tani, na nomu vuki tani. Okay, ka vaqo o koya, ka solia vei iko na vanua sa vinakati sara, na nodra ivotavota vinaka na lewe vuqa ni veimatanitu. Kau a vaka, ko na kaya mai vei au, kemuni na tamaqu. E qo ko na gone vuki tani qo, me sa na kaci mai o koya yalivina, kemuni na tamaqu. E cava tukuna o koya? Ia ko na sega tale ni cava? Vuki tani vei au. Raica, niu sa na mai vakatikori. A raica? Ena nomu sa vuki tani, tukuna vaka o koya lesu mai. Ni o sa lesu mai, o na mai ciqomi, ena gauna ka ga mo cakava, vakatutusa ga. Ni o sa vakatutusa, era na qai tauri iko na lewe ni vale. Ena vakatikori, ena caka e dua na kana mo marautaki kina na nomu sa lesu bula mai na gone dauvuki. Raica ni talanoataka tiko o Jisu na kedrau italanoa na gone cidroi qo vata kei tuakana. Kedatou e rogorogo vou. O Jisu e qitori iratou na Farisi kei na vunivola ena buturara sara ga eratou kenadau se nodratou veitavioka. Okay. Tou sa na vakarau vakacakulea na veitalanoa oqo, e? Au nuitaka ni sa na matata yani bera ni tou toso, e? Na vu noqu lai kauta mai qo, tiko tale eso. E na vu noqu kauta mai qo, me rawa ni vakaraitaka vei kedatou. E sega ni ka vou na itukutuku ni talanoa oqo. Raica na tiki ni siliva, na sipi. Yaloyalo kece ga mai na Veiyalayalati Makawa. Na vanua ratou kenadau tiko Farisi kei vunivola. Na mai tara oqo o koya na ikatolu ni talanoa. E sega tale ga ni ka vou vei iratou. Okay. Na gone murimuri lomana. Tukuna mai vaqo, qori o koya. Sega ni o yau. E Savu? Na tukuna ga o Savu, gone murimuri lomana. Okay, sega ni o yau qori. Qori o koya dau culacula. Okay. Raica na ka e yacovi koya qo. Toka ga o koya i vale, sa rawa ni cata o koya na nona vale. E rawa ni rogo italanoa tiko o koya. Oho, o keitou lako na siga ya. E? E vacava, vacava. O koya tiko ga mai vale, sa rogo italanoa tiko o koya i tuba. Da vakayagataka noda social imagination. Qo na ka dina. E rawa ni dau yaco tiko na italanoa, e? Ratou mai vei ya, ratou lako mai kana. Ko ra cava? O ira qo. Okay. Lakolako sa vakatautauvatatana o koya na nona loma ni vale. Na vale nei tata. Vata kei na italanoa sa cata o koya na nona vale. Sa qai cavuta i keri o koya na imatai ni nona qaqa ni masu. Na nona masu ni bera ni lako yani. Io, vinaka ni tauka na noqu. E vinaka, e vinaka. Sevu, Sevu, kerekere, mute-taka mada na mic. Okay, da kerei tiko mada ga, kevaka eda yadrava tiko mada ga noda mic, e? Okay, qarauna de so na veitalanoa caka mai loma ni vale, me mo dou maroroi ga kina, keimami qai rogoca kece. Koya vinaka mo dou cava? Dou mute-taka tiko nomudou mic. Okay. Vinaka, vinaka. De keitou qai kila na vanua era maroroi tiko na tabua vata kei na levu ni silini tiko na baqe. Okay. Masta, kerekere ga, ni bera ni o toso. Kerei Masta Sevu wale ga, ke rawa ni yadrava tiko na tikina ya, kerekere. Okay, vinaka. Tou sa toso, e? Raica qori na imatai ni nona qaqa ni masu na gone cauravou lailai qo. Ko na gone tagane qo. Na nona masu ni bera ni lako yani. Luke 15, tikina e 12, kaya vaqo o koya, i Tamaqu, solia mai vei au na ivotavota ni yau sa vota me nomu. Okay, ena nodra bula vakaitikotiko ira, e sega ni rawa ni kerea na nona iyau o koya gone. E sega, e ka dina tiko na iyau ni matavuvale. E nei koya ga koya e qase ena matavuvale. E volai vua. Okay, ka e dua na clause. Ia e tiko tale ga na nona ivotavota o koya na gone. O koya na sega ni rawa ni tara ni se bula tiko o tamana. Qo na ka au tukuna tiko ni qo, qo mai na nodra ivola. E kila vinaka tu o ratou na cava? Farisi kei na vunivola. Nodra ivola na Talmud, na nodra culture, nodra tradition o ira. Qo na ka era dau cakava. Koya ga e qase, nona na iyau ni vuvale. O koya e gone, e tiko na nona. Ia, ena sega ni rawa ni tara ena dela ni gauna e se bula tiko kina o tamana. Kena ibalebale, o koya me waraka sara me sa mate o tamana. Sa qai kaya tale dua na clause, dua na kena icegu. Ia, kevaka e vinakata me tara ni se bula tiko o tamana, ena sega ni rawa ni taura taucoko. Ena soli ga vei koya e dua na kena iwase. Na gauna sa tukuna kina o koya, tamaqu, solia mai vei au na ivotavota ni yau sa vota me noqu. Tamana sa na vakayagataka na lawa, sega ni rawa ni tara taucoko niu se bula tiko o yau. Ia ke o sa via tara mo lako, ena soli ga vei iko e dua na kena iwase, e dua na kena iwase. Ena maroroi tani tiko ga mai vale. Nona sa kerea qo o koya, o koya vakasokumuna ga o koya na kena levu ga ni ka ko dodonu me kauta o koya. Sa na matata ni talanoa ya, e? Kena ibalebale o koya e sega ni kauta kece nona iyau. Na lawa e tukuna, biuta tiko i vale dua na kena iwase, sega ni rawa ni o tara me yacova ni sa mate o tamamu. Okay, tou raica kina qori na vakasama nona sa cata o koya na nona vale. Sa taleitaka tale o koya eso na veimataqali vale, sa rogoca o koya na kena itukutuku. Era dau takoso tu beka, era dau veivoli. Oti ga qori, sega wale ga ni cata toka o koya na nona vale. Sa nakinaki o koya me sa biubiu mai vale. A sa bogi vica mada? Sa bogi vica? Mai na gauna sa wasei kina vei koya na nona. Nanuma ni wasei na nona, e sega ni wasei taucoko. Na kena iwase ga ko dodonu me tara ni se bula tiko o tamana. Ko na kena iwasewase ya, sa qai kumuna vata na ka kece ga na gone. Na ka kece ga qori, sega ni ka kece ga ko e volai vua, ko e na nona. Na ka ga, ko na kena ivakarau ga e dodonu me tara o koya. E ka na icegu ni lawa ya. E rawa ni soli vua, e dua ga na kena iwasewase. Dua na kena iwase. Ena sogo tu ga mai ena vuvale nei tamana. Kumuna vata na ka kece ga na gone, ka lako tani ki na dua na vanua vakayawa. Yali sara ga o koya mai vale, me kua tale ni rogoca dua na veitalanoa mai vale, me kua tale ni ratou qai kila mai vale na vanua sa lako kina o koya. Sa biubiu sara ga o koya mai vale kei na dua na wase ni yau a volai tiko me nona. Okay, toso. Nona lako ga qori o koya. Meli mai Buavou, kerekere. Meli, wilika mada ga mai na tikina 13. Ka sa vakayalia kina na nona iyau ena ivalavala vakamarau ca. Dina sara tu ga na iVola Tabu, ko sa kaya me vuki toka me sere, e? Gauna ni vutuniyau, tamata raki laiyau. Levu noqu gang, noqu tara ga noqu Provident Fund. Vakadua, levu vakadua noqu gang. Niu tara ga noqu ilavo ni lisi, sa na tawa na taga na italei. Tawa ga na taga na ilavo ni lisi, vakadua levu nona gang. E? Okay, tukuna vaqo, sa lai levu nona vale na vakasama qori. Vakayalia kina nona iyau ena ivalavala vakamarau ca. I ke, i kea, i kea. Dola ga vei koya na vale, baleta ni tawa tiko nona taga. E lai levu nona vale. Nanuma vinaka, cata nona vale, biubiu mai vale. Sa lai levu nona cava? Sa lai levu nona vale. Oti ga, tikina e 14. Ia ni sa vakaotia kece, sa qai tubu na dausiga levu ena vanua koya. A sa qai dravudravua sara ko koya. Na gauna ga sa dravudravua kina, tukuna o koya, ia niu liga lala mai, wekaqu cava? Wekaqu e warawarai. Wekaqu kece sa warai. Na gauna tale ga qori, sa sega kina nona vale. Cata nona vale, biubiu mai vale, lai levu nona vale, lai qacaru tale ga na ka e kauta tiko yani o koya, sa lai sega tale ga kina nona vale. Ko na vale dau dola vua sa sogo mai. O ira nona friend ko ra dau lavelaveti koya. Main boy o koya sa dua ga na tui levu, na gauna qo ra sa dui yali kece. Na karua ga ni sere ko dau laga i Suva na gone ya. Na vu ni ivi me ra laki dabe duri, tautauvata tu na pusi, na ligadra ra biuta tu i muri. Sa lala na cava? Sa lala nona taga. Sa sega nona vale. Sa tarai koya e dua na bula vakaloloma, bula ni veilecayaki, bula ni nona sa yawa mai vale. Ka tiko o koya e vulagi vata kei ira eso na tamata era kilai koya ga, era marautaki koya ga, baleta ni yaco o koya me ivakarau ni ka ki na nodra. Ia na gauna sa lai sotava kina o koya na leqa, o ira kece ko ra dau mai wavoliti koya, ra dau iviriviri ni kena bai, era sa warewarai. Sa bula sara tu ga ena dua na bula vakaloloma kei na bula ni veilecayaki. Baleta ni sa sega nona vale, a sa laki tiko kei na dua na lewe ni vanua koya. A sa talai koya ki na nona veiwere me vakani ira na vuaka. A sa garova na qana era dau kania na vuaka me mamau kina. A sa sega e dua sa vakani koya. Oi, sa dua na tamani vakarau levu. Sa cakacaka o koya. Sa sega tu nona vale qo, sa qai lai kerekere tu ga o koya vei dua ya. E? Qai lai toka mada ga kina. A qai tukuna, okay, mai daru mai toka vata. E lako lai cakacaka. Ni o tiko vata kei au, o na lai cakacaka. E sega ni macala mada vanua cava e moce tu kina. Sa na lai cakacaka. Cakacaka i vei? Noqu veiwere, iko lai vakani ira na vuaka. O ratou na gone mai koronivuli, o ratou na gone loma ni bai, e? O na lai qaravi iratou tiko na gone mai loma ni bai. Ra dau tukuna bucabuca o ratou na gone mai koronivuli se loma ni bai. O ratou oe, oe. Ni o ratou oe, oe qo, o ratou nodratou ibole qo. Nodratou ibole o ratou, o ratou sega ni kila, e sega ni tiko nodratou ivola na kana mo mamau. O ratou, e tiko ga nodratou ivola ka nodratou ibole na kana me oti. Io, na gone koya sa sega tiko qo nona vale, ni qai lai maliwai iratou tiko na gang ni kana me oti, sega ni kana me mamau. O koya me qai lai sagai koya na kedratou maliwa. Sa garova na qana era dau kania na vuaka me mamau kina, baleta e sega e dua e vakani koya. Ia na boso ko lai vakacakacakataki koya tiko qo. Kevaka sa sega mada ga ni bau saumi koya vakailavo, ia me bau sau kana. Ia qo sa sega ni saumi vakailavo, qai sega tale ni bau sau kana. O koya qai sagai koya ga ni vei iratou na gone mai loma ni bai. O ratou na gone loma ni bai, o ratou sega ni veiwali o ratou. O ratou na lala qo, o ratou kana me oti. Koya me qarauna tale ga, qalo e ligana, de tarava tu na ka ni kakana, tu vata na ka ni kakana. Ratou qai kila ka sevata ratou, de ratou nanuma de dua na tiki ni sui ni toa. Qai caquru vata tale ga na ligana. Okay, ya na lolovira ni bula, na vakaloloma ni bula. Sa lai yacova na gone, a cata nona vale, sa biubiu mai vale, sa lai levu nona vale, sa mai sega nona vale. Vakadua sara tu ga na lolovira ni bula qo. Vakarorogo tu o cei? Farisi kei vunivola dua na yasana. Valavala ca kei na dau kumuni vakacavacava na italanoa lako tu dou, e? A cau i vei na italanoa qo, o cei vei keitou qo? A na yaco toka nodra veibili o ira. Oti ga ya, sa kilai yalona o koya na boy. Ia ni sa kila yalona tale. Rogoca. So na ivadewa tukuna tiko qo na New King James. Tukuna vaqo o koya, but when he came to himself. NIV tukuna vaqo, when he came to his senses. E na senses ko da dau kila. The sense of touch, sense of taste, smell, hearing. Okay? Cava tale iko sa vakila tiko qori? Raica iko sa kila. E gauna qo sa lesu mai na senses qo. Sa kilai yalona o koya. Qai tara vaqo o koya na kedratou na gone mai loma ni bai ni koronivuli. Sa kila o koya cava? Aha. Sega ni mai dua na ivakasigalevu chop suey qo, sega. A benu qo. Qai kania o koya ka na ka ni gone sa dau via kana tu kina e liu. E mamawa vata o koya na qana vata kei iratou. Na levu ni via kana. Nanuma sara ga o koya ni kana waci poki tu. E? Nanuma beka sara ga o koya ni mai baria tu dua na saga ni sipi. Qo sa lesu mai na senses qo. Sa kilai yalona o koya, sa qai kila o koya, ae. Ka qo e ka gaga. Ka qo sega ni rauti au. Ko na vanua dau vacoqi toka beka o koya na bai ni vuaka qo, via moce beka ga, qiqi toka dua na yasana. Ni cuva ena koya vata kei ratou na vuaka, ni sagai koya tale ga o koya i loma. Ratou cumucumu mai na kedratou boi levu, kedratou duka. Na gauna ya boi vinaka tu vei koya. Boi vinaka sara tu ga, saga tiko na, na gauna sa keli yalona mai kina o koya. Sa qai kila o koya. Aha. Na boi kutukutu qo, e? Boi vakasisila. So vei keda tiko qo da dau kila na dau lako vale danisi. Gauna ni o curu vale danisi, kena boi vinaka, na iboi katakata, e? Na iboi ra lako tu loma, set sara tu ga kata remarema ni cina. Na gauna sa keli yalomu mai kina, dede mo sa veisau, o qai via lesu tale i loma ya. O qai boica na iboi tu i loma. Tasiri wale ga mata ni katuba. Keukeu na boi ni buno, boi ni tavako, boi ni cava soti ka lako mai loma kea. E ko na sa na vakila tiko, ni sa qai kila na kena cava. Qo o koya. Sa lesu mai vei koya na iboi ya. Ha, sega ni boi ni vanua mo tiko kina qo. A lesu mai na senses qo. Qai rogoca o koya na rorogo tiko qo, ratou na gauna mai koronivuli. Oink, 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 oink. A kila o koya, sega ni vanua mo tiko kina o yau qo. Au sa mai wili tiko vakamanumanu. Sega mai domo ni tamata qo. E dua na gauna set sara tu ga vei koya ratou na itokani qo. Vata ratou ga qo ko sa bau vo toka vua, me ratou mai veiwaseitaka tiko na kedratou. O ira kece ko ra dau kilai koya e liu, era sa yali. E na lolovira ni vanua sa sirova na bula qo. A vakarorogo tu ratou na Farisi kei ratou na vunivola. Io, io, io. Sa qai raica o koya, segai, na benu tu qo, na duka qo. O yau sa raica na kena irairai o koya. O, vaka au lesu mai e dua na vuravura ni tadra. E vei na isulu ko dau tiko vei au, sa lesu mai na nona senses. Na gauna sara ga sa lai lomalomani koya toka kina. Sa raica, ko na gone ko e cata nona vale, biubiu mai vale, lai levu nona vale, lai sega nona vale. Sa mai cava? Sa vakanananu i vale. Ni sa kilai yalona. He came back to his senses. Sa kila koya e cala na vanua tiko kina na boy. Sa vakanananu o koya i vale. Na gauna ga qai vakanananu kina o koya i vale, rogoca na nona mosi sa tarai koya toka mai na bai ni vuaka. Sa kaya, qo mai bai ni vuaka sara ga na vanua sa qai kilai yalona mai kina. Sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu. O cei o tamana? Na itaukei ni vale. Na vale ko a cata o koya. Na vale ko a biubiu mai kina o koya. Na vale dua bau e a cata o koya me lai levu nona vale. Ia na gauna sa lai sega kina nona vale, sa qai vakananuma tale o koya na vale a cata. Tukuna o koya, na vale nei tamaqu. E lewe vuqa na tamata nei tamaqu e voli na nodra cakacaka. Era tiko na tamata era saumi na nodra cakacaka. Okay? Era sega wale ga ni ra saumi. Era cava? Era kana. Sega wale ga ni kana me rawa, tu vakaboboi toka wale ga me ra, e? E sega, tu ni vaqo, era kana sara ga me ra cava? Era mamau. Mamau sara ga, macu vadua ira. Kevaka tukuni vei ratou na kai Papua, ratou na kaya ratou, "Bell blow me, me pull up straight now." Bell blow me, me pull up straight. Sa sega sara ga e dua na ka e cava? E? Sa sinai sara ga tavu. Okay. Era sa mamau ena madrai ka cava? Vo tu yani. Rawa ni o take away tale ga e nomudou vale. Qo na ka sa lai mositi koya toka mai bai ni vuaka, na gauna sa kilai yalona kina o koya. E vo tu yani, rawa ni ra take away. Cava sa qai kaya o koya? Ia. O yau. Ko i au. O cei o yau? Au sa mate ni via kana. O cei o yau? O cei o yau? A raica na ka tukuna tiko o koya. Vale nei tamaqu. Tamata ra tiko i ke era saumi nodra cakacaka, era voli nodra cakacaka. Ke ra sa bau saumi ga sa rauta. Ia qo ra qai vakani tale. E sega wale ga ni ra kana me yacana na kana, era mamau sara ga tavutu. Ra dau kaya eso, sa sega tale na vanua au tawana kina. Ke o tiko mai na drau, ni o sa kana, o kana, sa mamau, se vo na kakana, tukuna ratou kana. A tu se au sa mamau. Ratou qai dau nodratou bola mai na drau. Leko, a cava, drau kotokoto vata na wacamu, kena bale kana ga lako, e dua tani o iko, dua tani o ketemu, faya ga na tawa. E sega, koya qo, a tukuna o koya, ira sa mamau e vo, mai nomu container, rau na kauta nomudou vale. E tukuna vaqo o koya, o yau. O yau vata kei ira na tamata ko e voli tiko nodra cakacaka, cava keimami duidui? Reraka na mamau. O ira na tamata e voli nodra cakacaka, era vakani, era mamau e vo. O cei o yau vata kei ira vua na boso ni nodra cakacaka? O yau na cava vei nodra boso? O yau na luvena. O yau na luve i nodra boso. Ni o yau na luve i nodra boso, o yau na gone ni vale. Na keimami duidui sa mai tu qo. O ira era cakacaka, o yau cakacaka. A na ka vei tukuna o koya. O ira e saumi, o yau sega ni saumi. O ira sa ra saumi, era qai kana tale. O yau sa sega mada ni saumi, au qai sega ni kana. O ira era mamau, o yau sega ni mamau rawa, niu kana tiko vata kei iratou na lala gone mai koronivuli. Ko nodratou moto o ratou. Kana me oti. O ratou bula vinaka sara tu ga. O yau sa mate ena viakana. Ia o yau vata kei iratou, o ratou tamata cakacaka. O yau na luvena dina na nodratou boso. Tukuna o koya sa sega ni rawa ni vaqo. Sa sega ni rawa ni vaqo. Cava sa na caka? Sa qai bulia o koya na ikarua ni nona qaqa ni masu. Koya na masu ni veivutuni, ni sa kerea o koya. Kevaka au sa na tovolea tale mada ga vakadua. Just one more try. What if? Vakacava? E ciqomi au ko Tamaqu. Kila na ivosavosa na dau tukuna. Vinaka cake mo tovolea, mo qai lai kila ni sa na sega ni rawa. Ka ca ni o sega ni tovolea. Mai muri o a qai kila ke o a tovolea, o a rawata. Ke o vinaka cake mo tovolea, kevaka e sega ni rawa, at least you've tried. Ena qai mosi ga na yalomu ena kavoro na utomu, ka na beitaki iko, vakataki iko na gauna iko sa na qai kila kina e muri. Ke o a tovolea, ia o a ciqomi. Okay, so might as well give it a go. Au sa na tovolea. At least a try will do. Ia niu sa na lako qo, e caka na cakacaka ni vakanananu i vale qo. Sa qai kaya o koya, au sa na lako ga qo, tikina e 18 qo. Au na ia ka lako vei tamaqu, ka kaya vua, tamaqu, o yau sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Keu sa sega kina ni yaga, kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. Lesi au me vaka e dua na nomuni tamata sa voli na nona cakacaka. Kevaka mada ga au sa sega ni luvemuni, okay, that's okay. E ciqomi au mada ga meu sa mai tamata cakacaka. Baleta na cava? Raica na plan o koya. Ni tamata cakacaka ena voli nona cakacaka. Ke sa na voli nona cakacaka, ena cava? Ena kana tale. Ka sega ni kana wale ga, e cava? E mamau. E voro ni take away. Sa na sega ni tauvi koya na walokai na viakana ko sa mai mate toka kina. Tukuna o koya, e se vinaka tiko ga kevaka au sa sega ni luvena. E se vinaka tiko ga meu tamata cakacaka mai na bula vakaloloma, vakasisila, lolovira, boi ca. Au viviraki voli kina. Oti sara ga ya na vakanananu cakava toka o koya i vale. Sa lesu na gone qo i vale. A raica nona steps. Cata na vale, biubiu mai vale, lai levu nona vale, lai sega nona vale, vakanananu i vale, qo sa lesu i vale. Nanuma ni lesu tiko qo o koya i vale, o koya na kila tale tiko ga o koya na nodra, na clause ni nodra lawa ni bula vakaitikotiko. E sega ni rawa ni o tara kece na nomu iyau ni se bula tiko o tamamu. Iko na qai rawa ni tara ga vakadua ke sa mate o tamamu. Ia ke o via tara koso, ena soli ga vei iko e dua na kena iwase, e dua na kena iwase ni nomu iyau e maroroi tiko ga mai vale. Sa nanuma tiko o koya na iyau ya, kevaka sa na ciqomi o tamaqu, au rawa ni lesu. Vakayagataka na noda social imagination. E kila tiko o koya ni sega ni se yali sara na nona iyau. E se tiko e dua na ka vua mai na vale nei tamana. Mai na vale nei tamana e maroroi tiko kina e dua na ka e volai tiko kina na yacana. Might as well give it another go. Why not? Au sa na vosota na madua. Au sa na vosota na vosataki. Au na vosota na dusi, na biliraki, na vakalewai. Au sa na tovolea tale mada vakadua. A qai kaya na tikina e 20. A sa ia ka lako vei tamana. NIV tukuna vaqo, so he got up. Kevaka he got up, what does that tell you? Na gauna cakava tiko kina o koya na vakanananu i vale. He was on the ground. Probably lying. Probably kneeling. Sa rawa ni ravi tu o koya e dua na yasa ni vatu ya, ena nona nanuma tiko o koya, sega ni kana tiko qo o koya. Kana tiko ga o koya so na kakana tara ya, tara vata na qele. Se taviraka tiko ga o koya na tikitiki ni na qele vata na tikitiki ni sui ya. A ratou cacaquruguru mai yasana o ratou na gone mai loma ni bai. He got up. Koya sa rawa ni davo tu qo ena malumu ni yago. Vaka ga ni da dau tauvimate ena so na gauna. So na gauna da sa dau lai kaya tiko o keda, sa tauvimate bibi sara ga o Timoci Savu. So na gauna na tauvimate bibi nei Timoci Savu, sa lai bibi wale ga na tauvimate. Baleta ni o koya sa sega ni kana tiko. Sa da qai kaya o keda tauvimate bibi, sega, na tauvimate sa lai bibi toka ya. Sa wawale ga ni yago, sa malumu ni yago ni sa sega ni kana tiko. Kena ibalebale sa na. Rua qori. Okay, kena ibalebale o Dibola na saga me vakasaqa. E? Me kana o ratou na lewe ni vale ko ratou tauvimate tiko. Kana o Scott vata kei ratou na nona lewe ni matavuvale. Okay. Tou sa raica na veitalanoa. O gone qo, he got up. Kena ibalebale koya a davo tu. And went to his father. Na New King James Version tukuna vaqo koya, and he arose and came to his father. Kena ibalebale, vakayagataka na nomu social imagination. Sa tu cake mai o koya mai na malumu ni yago, mai na ninini ni duru. Ke a bogi ya, vakanananu toka o koya ena bogi batabata oya. Me kacabote na matanisiga, me sa tu cake o koya, me sa tekivu lako. Vakayagataka na social imagination. Na ka rawa ni yaco. Nanuma na ninini, sauta ninini, tataivatia, taubale cuvacuva o koya. Sa na rawa ni tauvi koya toka na karo ena so na vanua se so na mavoa. Sa na vosota o koya na gatagata ni vatu. Sa na rawa ni sega ni vava, sa riponataki oti tale ga. Na katakata ni siga sa na sasaga o koya me taubale. Nanuma tiko o koya sega ni tiko voleka mai nodratou vale. Tukuna na iVola Tabu, e lako ena dua na vanua vakayawa. He was a long, long, long way away from home. Sega wale ga ni away from home. E rawa ni yawaka tale ga o koya na gaunisala. Koya e lako i nodratou vale. Duatani tale na highway lako kina o koya. Nanuma tiko na gaunisala balavu ya me taubale mai kina e dua e sega ni kana. Sa lila, sa lutu vakaca na yagona. Rawa ni kakadresudresu na isulu, sa na sega na nona ivava, sa na rawa ni mavoa tu mai o koya, mamavoavoa tu, ka kaca na tebe ni gusuna. Kumi levu. E taubale mai o koya na sauta ninini, tataivatia mai ena walokai ni nona viakana. E sota na katakata ni siga, na warumisa ni cagi. Sega ni dua na ka qai lati koya ena gauna oqo. He's on his way home. I'm going home. Come what may, I'm going home. E cava waraki au tiko mai vale? Tou na qai takosova na wavu ya ena gauna tou sotava kina na wavu. But for the time being, ka wale ga au kila that I must go home. E cava yaco tiko mai vale, I must go home. I'm returning home. Ka lako koya. Se yawa toka o koya mai vale, sa laurai o koya mai vale. Nanuma vinaka. Cata nona vale. Biubiu mai vale. Lai levu nona vale. Lai sega nona vale. Lai vakanananu i vale. Lesu i vale. Yaco yani vale. Sa ciqomi mai vale. Na nona sa lai ciqomi mai vale, sa qai cavuta kina o koya na ikatolu ni qaqa ni masu. ni nona bula. Kena imatai na masu, Tamaqu, solia mai vei au na ivotavota e noqu. Kena ikarua ni nona iyau, nona masu, tukuna o koya vei tamana, tukuna o koya me bai ni vuaka. Au na ia ka lako vei tamaqu. Qo na ka au na lai tukuna vei tamaqu, meu sa kakua ni luvena, meu sa tamata cakacaka. Baleta me sa bau cakacaka, sa bau saumi, qai kana tale, qai mamau, rawa ni take away tale. E vinaka cake ya meu lai tamata cakacaka mai na noqu luvena, baleta e vinaka cake ya mai na noqu tiko qo, sega sara ni dua na ka e caka tu vei au. Rogoca na nona qaqa ni masu ena tikina e 21. Ko na masu qo, koya e cavuti vei tamana. Na masu koya e cakacaka tiko mai bai ni vuaka, ya na masu e bulia tiko o koya ena nona sa vakanananu tiko i vale me na lai cavuta o koya na qaqa ni masu ya vei tamana ni rau sa sota. Ia qo na qaqa ni masu a cavuta dina o koya vei tamana ena veitalanoa. Qo na italanoa nei Jisu. Vakarorogo tu o Farisi kei vunivola. Okay, okay. Qori via vaka toka ga ni talanoa ni cava? Ni gone mai na Jeremaia, e? Iko na gone dau vuki tani, lesu mai, mai vakatusai iko wale ga, vakatutusa. Ena caka na kemu. E? Ena caka na kemu, o na vakatikori tale. Okay. A masu o koya na gone, rau sa sota kei tamana. Tou na qai mai tara na ka e yacovi tamana ni rau sota. Gauna qo, biuti tamana toka mada, ya tou na qai tara na tou ulutaga ka tarava. Koya qo, tou tara wale mada ga na gone kei na nona qaqa ni masu. Na ikatolu ni nona qaqa ni masu. I tamaqu. Okay. Au sa kele i kea. Soni, tiko qo o Soni? Mai, Masta. Soni, kerekere. Alo dina vei keimami na kena vo. Mai. Cavuta mada mai, cavuta mada mai na ikatolu ni nona qaqa ni masu na cauravou qo. Ni rau sa sota kei tamana. I tamaqu. Okay, rua, tolu. I tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga, kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale meu luvemuni. Sa oti na qaqa ni masu ya se se vo? Sa oti na ka tukuna o koya vei tamana se se vo? Se vo. Ke cava tale kena ivakaoti? Sa oti. Se vo. Sa oti. Se vo tiko. E cava na kena vo, e cava na kena vo, dou mada vakaotia mai, e cava na kena vo? Se vo. Okay. Sa oti. Sa oti. Okay, raica, keitou sa tawase ke. So e tukuna sa oti na qaqa ni masu, so tukuna se vo. E, rogoca vinaka qo. I tamaqu, au sa ivalavala ca. E, kena vo vinaka, au na qai vakaotia yani na kena vo, e? I tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi, off kece na mic, off. I tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. Rogoca vinaka. Ke ko wilika na iVola Tabu, sa cava sara ga i kea na qaqa ni masu vei tamana. E kau mai vei na qaqa ni masu? Sa takoso tamana, e sa roma mai Nadi, sa takoso. Na qaqa ni masu ko e tiko mai bai ni vuaka, lesi au me vaka e dua na tamata sa voli na nona cakacaka. E sega ni mai vakaoti na qaqa ni masu ya ena gauna rau sa sota kina kei tamana. E yali sara ga i kea na qaqa ni masu ya. Koya ko era dau dreta tiko mai na so na dauvunau, ra dreta tiko mai na daunilavuli sere. Me ra mai tukuna tiko ni sa qai tukuna ko vei tamana, meu tamata cakacaka. Ya na qaqa ni masu e vakananuma tiko koya mai bai ni vuaka ena gauna sa vakanananu kina i vale. Me lesu o koya i vale me sa lai tamata cakacaka. A taura. E ni rau sota kei tamana, qai tukuna ga vaka o koya, au sa valavala ca e lomalagi vei kemuni tale ga, kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. Nanuma qo na vakatutusa ni cava? Jeremaia wase e 3, ko na italanoa ni gone vuki tani. Sa tukuna o tamana mai, dou kauta mai na cava? Dou kauta mai na ivava, mai na isulu, mama vua. Mama ni isulu. Okay, rogoca qo, tou sa biuta vata qo na Luke 15, tikina e 18, ko na plan, na masu ko e buli tiko mai bai ni vuaka. Tou sa na biuta vata qo kei na masu dina cavuta koya vei tamana. Ke o na wilika nomudou iVola Tabu, kerei nomudou na drau wili vola vata. Dua vei kemudrau wilika na 18, na masu ko e buli mai bai ni vuaka. Dua vei kemudrau wilika na masu ko e cavuta koya vei tamana na 21. O drau na wilika vata, drau na mai raica ni sa na cegu na 21, se toso tiko ga na 18. Na vuna qo. A raica au sa mai biuta toka qori. Koya loaloa toka qori, 18, qori koya se vakananuma tiko o koya me bai ni vuaka. Na 21, qori sa mai cavuta o koya vei tamana. Sa yali kina na vosa, lesi au me vaka e dua na nomuni tamata. Sa voli na nona cava? Sa voli na nona cakacaka. Kila baleta na cava? Na cakacaka. Orait, raica qori. Au sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni, lesi au me vaka e dua na tamata sa voli na nona cakacaka, ya mai bai ni vuaka. Ni yaco mai sara qo. Raica tikina e 17 au biuta toka qori, ni tukuna tiko o koya. Sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu sa voli na nodra cakacaka, era mamau ena madrai ka vo tu yani. Ia koi au na luvena dina, au sa mate ena viakana. Sa vinaka cake ga vei au meu lai tamata cakacaka. Au sa na bau saumi, au vakani, au mamau e vo. Mai na noqu cakacaka tu qo, au sega mada ni saumi, au sega ni saukana. Au qai sagai au ga vata kei iratou na puaka. Eratou mamau o ratou, o yau se viakana ga. Ni cakacakataka o koya, biuti rau na ivakarau bibi. Tukuna o koya sa vinaka cake meu lako. Keu sa sega ni luvena, se set tiko ga. Au na bau saumi, au vakani, au mamau. E vinaka cake mai na cakacaka waste time au cakava tu. Ya na kena duidui raica tiko o koya. Ke sa qai kaya vaka o koya, lewe vuqa na tamata nei tamaqu. A taura. E cava e yaco tiko i sana qo? Tukuna o tamana, dou kauta mai na isulu vinaka sara ka vakasulumi koya. Daramaka tale ga e dua na mama ki na ligana kei na ivava ki na yavana. Dou kauta mai na luve ni bulumakau sa uro ka vakamatea ka me datou kana ka marau. Ni sa mate na luvequ oqo, sa qai bula tale, sa yali, sa qai kune tale. Na cava e caka toka qo? Tukuna o koya me caka na cava? Kana vata kei na cava? Marau. Marau. Na cava e curu tale mai kei na kana kei na marau? Baleta o koya na veibeitaki ga ko ratou cakava tiko na cava? Na Farisi kei na Farisi kei na Farisi. Farisi. E dua na vakatutusa cakava o koya vei tamana. Vakayagataka o koya na vosa pater. Qo na yaca ni veidokai kei na vakarokoroko. Tamaqu. Qai tukuna vaka o koya, o yau. Ni tukuna o koya na au, ko qo ratou kaya so na nona ego, e? The first person. O koya sega ni biliga tale e dua. Au sa ivalavala ca, na noqu leqa sa baleti au ga. O yau ga au vakavuna. O koya sega ni biliga e dua. O yau sa mai tu ke baleti iratou ga eratou a kaseti au. O yau sa lako qo baleta ga ni cava? O koya sega ni biliga e dua na nona leqa ko e sa mai viviraki koya qo. E sega ni biliga tale kina o koya e dua na tamata. He took full responsibility of his own actions. E ciqoma o koya, ni o koya vakavuna. Sa qai kaya vaqo o koya, au sa ivalavala ca. A hamartano na vosa lako mai kina, tukuna vaqo o koya. O yau, au sa calata na takete. Au sega ni sotava na nakinaki se na ka e nakiti me baleti au meu bula me vaka e dua na luve ni turaga na itaukei ni vale qo. Ka kece namaki vei au na bula e veiganiti meu bulataka eke. Tukuna o koya, au sa ivalavala ca, hamartano. I missed the mark. Tamaqu, na yaca ni veidokai, o yau ga. I missed the mark. It has nothing to do with you. Sega ni dua na ka me baleti noqu big bro. Sega ni dua na ka e yaco mai vale. It was me all along. O yau ga. So I cannot blame anybody else. Na sasa ni ka au lai sotava baleta ga na noqu digidigi. Na vakaloloma kei na luma, dravudravua, drakacece, na sulusulu kai ni bula au mai sotava, e sa baleti au ga. Au sa ivalavala ca. I missed the mark. Sega wale ga ni ciqomi mai vale, e vakatikori lesu tale ko i vale. Mama vua, vava vua, na isulu vua. Na nona viakana na lila ni yago e kauta tu mai qori. Yago ca kumi duka. Na sautaninini kei na tataivatia ni bula e kauta tiko mai. E kena iwali ga, moku na bulumakau uro qori tou mai kana ka marau. Baleta o koya sa mate, na luvequ oqo sa qai bula tale. Sa yali. Sa qai kune tale. E tukuna na iVola Tabu, talanoataka o Jisu, a ra sa vakatekivu me ra marau. Vakarorogo tu o rau Farisi kei na vunivola. Sa vakacavara o Jisu na italanoa. Sa carubi na ivakatagi. Totoka na cagi e liwava na itikotiko ya, ni sa salavata mai kei na isaluaki ni magiti e vakarautaki ena veimataqali kuro e vakabutari, me mai vakani tale kina na gone sega ni macala e vica na yabaki, ena nona sa sagai koya voli ka sega ni vakadeitaka se na yaco e bula i vale se sega. E vinakati me vakaraitaki vua na luvequ, nomu sa vakaisulu, nomu vakaivava, na mama kei na moku, na bulumakau. E tou mai kana. Marautaki na nomu lesu mai. Baleta na luvequ, na gauna kece iko lako tu kina qori, iko a kauta ga e dua na tiki ni nomu iyau. A sega ni soli kece vei iko na nomu iyau ena gauna ni nomu lako. E dua na iwase ni nomu iyau e nomu dina ga. E se maroroi tiko ga mai vale ka waraki iko mo lesu mai. Now, since you are here, you have every right to this inheritance. E nomu na dodonu me vakalesui vei iko, mo kila ni nomu iyau e maroroi tiko i vale se bera ni dua e kauta. Kalougata ni o sa lesu totolo mai ni se bula tiko o tamamu. Baleta na nomu iyau e tiko oqo. E se volai tiko ga vei iko, iko na kena itaukei, ka waraki iko tiko mo mai taukena tale. Veitalanoa tou raica oqo, na nona vakatikori tale na gone cidroi kei na nona idabedabe dina mai vale. Ra veiwekani, e cava toka kea na nodatou veitalanoa baleta na gone murimuri lomana koya lako oqo. Ni a cata na nodratou vale, baleta beka na rogo italanoa, vakatautauvatatana tiko na bula mai vale kei na bula tale ena so na vanua. Sa qai biubiu o koya mai vale. Sa lai levu nona vale. Sa lai sega nona vale. Sa lai vakanananu i vale. Sa lesu i vale. Sa ciqomi mai vale. Good news. Tukuna o tata, o sa na vakatikori tale ena nomu idabedabe dina ga, baleta ni volai tiko ga kina na yacamu e nomu. Na wekaqu, so vei kedatou eda veitalanoa tiko ena yakavi nikua, iko vakila na bula dina iko taukena tiko. Au sega ni rawa ni tukuna vei iko se vanua cava iko tiko kina ena italanoa oqo. Au sega ni rawa ni kaya vei iko ni ko sa cata tiko na vale nikua. Au sega ni rawa tale ga ni kaya vei iko ni ko sa biubiu mai vale. Au sega ni rawa ni kaya vei iko ni sa lai levu tiko nomu vale na gauna oqo. Marau vakaveitalia. Au sega tale ga ni rawa ni kaya vei iko ni sa sega nomu vale. Sega tale ga ni rawa vei au meu kaya vei iko ni ko vakanananu i vale. Sega tale ga ni rawa ni kaya ni ko sa lesu i vale. Sega tale ga ni rawa ni kaya ni ko sa ciqomi mai vale, na itukutuku rekitaki ni ko sa na vakatikori mai vale. Baleta na vanua dina e tiko kina na nomu bula vakalotu, na nomu veiqaravi vata kei na Kalou. Taciqu, na ganequ, iko ga o kila tiko. E noqu masu nikua. Ke iko kila ni ko tiko mai vale nikua, sa tekivu mo cata tiko na bula ena loma ni bai ni Kalou, na matavuvale na Tamada na Kalou iko tiko kina. De vinaka mo kida vakatotolo ena draki ni bula iko rawa ni sotava ke o sa biubiu mai vale. De so vei keda sa nakinaki tiko oqo me sa biuta na vale. De so sa tekivu biubiu tiko oqo. Sega ni se bera sara mo saumaki vakatotolo ga ena vanua o sega ni lakova tiko oqori ni se bera yacova na lolovira ni bula o na lai yacova. Saumaki vakatotolo. Lesu i vale. De so vei keda tiko oqo, iko vakila ni sa tiko iko ena vanua sa levu tiko kina na nomu vale. Na veimataqali vale ni marau iko vakacuruma ka ra levu na wekamu. Baleta ga ni tawa tiko nomu taga. E tiko vei iko e dua na ka era marautaka tiko ira me ra vakayagataka tiko. Go back home. Lesu totolo i vale. Ia ke so vei keda sa sega nona vale. Na wekaqu, sega tiko ga ni dua na iulubale ya mo kaya vaqo, au sa druka. No, no, you are not defeated when you fail. You are only defeated when you quit. So e sega ni se bera sara mo lesu i vale. Ke o sa vakanananu i vale, vinaka vakalevu. Baleta ni sega wale ga ni ko vakanananu tiko i vale, o vale tale ga e vakananumi iko tiko. Au nanuma dua na qaqa ni sere e vola e dua na turaga. E vola tiko o koya na sere vei na luvena. Luvequ, ko dau masulaki mai vale. Dina ga ni lala tiko nomu idabedabe. Lako tiko na qaqa ni sere ya, sa qai kaya na kena italitali, sa qai vakamamasu tiko tama ni gone vata kei tina ni gone vua na gone. Mo dau nanuma na Kalou i tamamu. Ke so vei keda sa nakinaki me sa lesu i vale nikua, na wekaqu, se cava na malumu ni yago, cava na ituvaki ni bula vakayago kei na bula vakayalo vesuki iko na gauna oqo. Lesu i vale, baleta iko sega wale ga ni vakanananu i vale. Ena veigauna kece e lala tiko kina nomu idabedabe, au vinakata mo kila ni se volai tiko ga kina na yacamu. Dina ga ni o sa lai vakayalia e dua na wase ni nomu iyau ena marau ca, ena nomu sa yawa mai vale. Sega ni se oti na nomu iyau. E se tiko ga nomu iyau e maroroya tiko tamamu mai vale. Sa noqu masu kina na yakavi nikua. Da vakacavara toka na veitalanoa oqo e ke ni vakarorogo tu o rau na Farisi kei na vunivola e dua na yasana. Kumuni vakacavacava kei na tamata ivalavala ca ena dua na yasana. E tukuna o Jisu, sega ni se bera sara ke o sasaga mo lesu i vale nikua, o na ciqomi mai vale. E rawa tale ga mo vakatikori mai vale, ka o na marautaki ena nomu sa dabe lesu tale i vale, mo taukena tale na ka dina ga e nomu, ko se tiko mai vale. Dabe tiko ga na vanua iko tiko kina oqo, au vinakata meu masu vata kei iko. Me vukei iko na Kalou ena nomu digidigi kei na nomu raici iko ena vanua dina iko dabe tiko kina ena bogi nikua. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami veitalanoa tu kina. Duidui na vanua keimami raici keimami tiko kina nikua. So vei keimami e tiko voli ga i vale, se bera ni biubiu, ni sa vakila tiko o koya na nona sa sega ni taleitaka na bula e vale. Sa cata tiko na vale. Sa bucini lo tiko ena loma i keimami, me keimami sa na biubiu mai vale. Bolei keimami na Kalou nikua. Ni se vinaka tiko ga na bula mai vale, se cava na draki e sotavi, me keimami tiko ga ena nomuni matavuvale. Baleta e vinaka cake tiko ga, ka sega ni rawa ni vakatauvatani kei na bula kei na marau vakalialia ena taudaku ni loma ni vale qo. Au masu ena vukudra eso era sa tekivu biubiu. Era kila tiko na nodra bula era sa biubiu tiko nikua. Me rogo na nomuni kaci, me ra suka. So sa lai levu beka nona vale, so sa lai sega tiko nona vale. E so e dabe tiko nikua sa vakanananu lesu i vale. Keimami masu na Kalou me totolo kusarawa, me lesu i vale ni se vo tiko na icegu ni bula, ka se dabe tiko tata mai vale, ka vakararai tiko mai na gaunisala e lakova mai na gone. Se gauna cava ena lesu mai kina na gone, ni se tawa tiko na idabedabe nei tata me ciqomi koya lesu i vale. Keimami sa masu nikua mo ni solia vei keimami na qaqa, na yalo vakacegu, na yalo dei, ni keimami na ciqomi mai vale kevaka keimami sa lesu ka vakatusa na bula druka kei na yaluma qo. Vinaka vakalevu nomuni rogoca neimami masu nikua. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki ni rawa ni keimami se ciqomi tiko mai vale ni se dola tiko na katuba ni loloma. Ke vakasukai keimami ena nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Kauti keimami tale mai ena bogi ni mataka, keimami na mai tomana tale tiko kina na vuli ena ivola ni Vakatakila. Keimami sa masu tiko kina na Kalou mo ni vakarautaka na lomai keimami nikua. Tugana na nomuni vosa kei na qele ni lomai keimami, me rawa ni cina ki na yavai keimami ka me rarama tiko ki na neimami gaunisala. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro, neimami iVakabula talei dina, duadua ga. Amen. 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 Saka. Vuvale mai Bilivanua ena vuku ni tukutuku e sa vakarautaki tiko ena nodratou sere. Vinaka vakalevu. a yali tu. Au qai rogoci Jisu. Vinaka vakalevu sere. Vinaka na sere. Vinaka saka, vinaka na sere. Ena nomuni dui dabedabe ga, sureti keda, lolou wale ga na uluda, dua tale na noda masu. Neimami Kalou dau loloma, vinaka saka vakalevu ni tukutuku keimami rogoca tiko ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu na Yalomuni na Yalo Tabu ko sa liutaki keimami tiko. Vinaka vakalevu Tamaqu na qaqa ni sere e bulai saka tiko kina neimami bula me keimami na muri kemuni tiko ga. Veitalia Turaga na drekidrekiti ni bula keimami lako curuma. Ia kemuni na dau ciqomi keimami tiko ga. Ni vosota ni dui malumalumu, nanumi keimami saka tu ni matanitu, ni vakauti keimami tale mai kina bogi ni mataka. Me rawa ni keimami na mai tomani ena vuli mai na nomuni vosa. Ni vakasoki keimami tu na nomuni vakacegu kei na nomuni loloma, Jisu ni vakabula. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Vinaka vakalevu. Vinaka, ni sa tiko na lewe ni vuvale ena bogi vinaka nikua, au gadreva meu vakatetea tale na vosa ni vakavinavinaka ki vei keda duadua na tako, na lavo, ka vaka tale ga kina ki vei kemuni na lewe ni vuvale na duidui vanua o ni dui sema tiko mai kina. Au gadreva meu vakavinavinaka vakalevu tale vei kemuni ena dua tale na wase ni bogi vinaka nikua. Vei kemuni na noqu itokani o ni sureti tiko mai, o ni mai lewena na vatavata vinaka oqo, mo ni mai rogoca mada ga na takitaki e vakarautaki tiko vei keda mai vua na tamata ni Kalou, sema sara tu mai na bucabuca ko Rewa. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na noqu itokani, na noqu icaba, ena nomuni veisemati tiko mai na vatavata ni veiqaravi vinaka oqo. Ka vaka tale ga kina au gadreva meu vakavinavinakataki Masta Navi ena bogi vinaka nikua. Masta, vinaka saka vakalevu na nomu solia na nomu gauna, ka vaka tale ga kina na kena sorovaki tu na bula, kena wasei tu ni tukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena vatavata vinaka oqo. Au veisureti tale tiko ena bogi ni mataka ki vei keda duadua na lewe ni vuvale. Kakua ni calata me rawa ni keda na veisemati tale tiko mai ena vatavata oqo ni Vuvale Digital Evangelism. Kevaka mani ko na gadreva mo na vakarogoca tale na katukatuni ena bogi vinaka nikua, na veika e wasei tiko, ni qai sema ga mai ena page ni Vuvale Digital Evangelism se mo rarama mai, rawa kina vei iko mo na raica na veitukutuku sa katoni oti tiko ena veibogi sa oti, ka vaka tale ga kina ena bogi nikua. Ni mani tiko kina na lewe ni vuvale ena duidui vanua ni dui sema tiko mai kina, mai valagi, Viti, vei kemuni na sema tiko mai qori na volamata, ka vaka tale ga kina vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai qori na YouTube, me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Vei kemudou na cauravou mai Bilivanua, vinaka vakalevu na sere rogorogo vinaka dou veisemati tiko mai kina, dou veiwasei tiko kina. Vinaka vakalevu na taledi, na kena vakasukai lesu tale tiko vua na Kalou ena otioti ni gauna oqo. Vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, au veisureti tale tiko vei kemuni ena bogi ni mataka me yacova na gauna ka tarava, kedaru na qai veirogoci domo tale kina me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Masta. Vinaka vakalevu,